Khe taoh wo nrao nai ye nuh khna, aini samo keha mama tong ou. Khe bo bung bai tini tma ni baoh panda wo boro souhphai ye nrao ni buskang wo ma tuibi hing khe, bini thing ching yo chung khnanaima bari kautma kaham, akhe chung sisouhpai yama kautma rao gbangma tongpai ou. Khe abo ni baoh panda wo tini bini mkhu ching yo chung khnalai nai. Khe abo khnalai naima khe Bru bai Reang. Brekhe ye chung no Bru hing yag, tma ni baoh panda wo Bru hing yag, bre phuh ching yo Bru hing yag, akhe Reang le tma ni baoh panda wo Reang hing yag. Reang de tong skang wo, akhe Bru de tong skang wo, abo no joto suh rao no chung kaham khe silai yag nai ni baoh panda wo khe tini jang mama bini mkhu ching yo je bung simon jora wo bung sa ye khnari nai khe chung khnalai na. Khe taoh wo poila wo bini snirimung no skang chung khnalaigra na. Khe mama nung no poila wo phai kaham risa ou Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe nini mmung no sisa nini snirimung ha, nini mmung, bsa mmung, khe panji rao le tma buktui para wo tong, abo joto suh rao no sisa srai srai khe nai ye sa ye khnarigra di. Ami bongso rao, jati rao, takhu rao, bkhu rao, chini purbe yo ang tongphaimo khe Malidor, Purbo Malidor. Khe taoh wo bortoman tongmo pho Purbo Malidor no, Biramji Chudri para wo ang tong ou. Aini mmung khe Adirai, bsa mmung khe Sornompha, bsu mmung khe bo Kalbachu. Khe ang baigna taoh wo ang no kauthai athai ni jora lar hing ye phai ja ou. Khe ang maithaihmo ya, sithaihmo ya. Ami chini Bru bai kau samo no joto suh khna tongma no joto no onoruh khe ou. Bongso kláinai, jati kláinai, takhu kláinai, khu kláinai, chini houhgra zagra mma ni soman, pha ni soman tongnai rao, takhu ni soman tongnai rao no joto ang yak rom ou. Aini bsa ni soman tongnai bo asirbad ri ou. Ang bo ye ang pho sithaihmo ya, rungthaihmo ya, si ya pho rung ya pho no. Koi ekta bung khna jani hing khe, ang pho simo ya, rungmo ya, thaiha thai ni sanai mi. Khe mama boro taohsa, nini panji pho sisa uaingsouh ye siri mai khe. Aini panji khe Apeto. Brem phaikhlaimo khe, chini khe, nis Apeto phaimo khe bo sontui chaohtui ni, 11 bai phaima khe bo nis hing sa ou. Khe chung pho je samo dei khe bon jora ya, mchoi chu ni bora rati sa wo chung pho sisa juda se thih thih san khe. Chung khe Tauthoila Chudri, Bura Darka ni phaikhlaimo. Abo ni brem kláiphi ou Apeto pho. Do khe, taoh wo chung khnalai nai, kautma bini snirimung rao nrao khnapai khna. Khe joto suh je salai naima, kautma chung si naima, abo taoh wo chini mama ni thing ching yo chung kluh kluh khnalai na, somoi ri ye, nrao video no raisa monching kathoh yan jora khnasouh ye tong di, loge pal ri ye. Bru hing yagmo le chung no brekhe mi Bru hing yagphi, Reang hing yagmo le bron jora chung no Reang hing yagphi hing ye abo kauthai ha bo ang no sung ni hing phai ou, hing khe ang pho si ya rung ya pho. Mma mpha chikchu sa khuinangmo bai khe saja nai se. Ami Bru yagmo khe soito jung ching yo chung Bru ongphaimo khe. Chini khe purbe Deblok si Detor ni saoh wo ching yo chung khe kola pho kroi, tilao pho kroi khe ong tongma somoi yo khe chung khe toisa ni wamlih wasung bai, wana wasung bai khe ye chung khe tui khou nung ou. Khe abo tui khou nung phuh somoi yo, abo tui khou phuh wo, abo tui bur, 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 bur khe ongphimo no se chung khe abo no khnaphi se. Tui wasung bai tui khou ye bur bur ongphi mi chung khe Bru ha rao hing ye thalaiphi yagmo kau. Mchoi chi sa khuinangmo khe. Abo baoh se ang phuh jora khe soito jora wo khe chini mnusu hing ye jormo ong ye Deblok si Detor ni sa ching ye ang phuh jora se chung khe Bru hing ye ha mi. Aron jora khe chini Bru hing ye mmung phalai ha. Par no Bru ongkhlai phai ha. Hing khe Bru ni paiphi ye taoh wo chung Reang hing ye baihkhouhlai thanngphimo khe bron jora wo. Khe bo pho houhgra zagra sa khuinangmo no te khe saoh pho simo ya rungmo ya. Brao ni kauphi khe aini pho kauphi ja se. Brao ni kaugboing khe bo aini pho kaugboing phi ya ma se. Brao sa khuinangmo khe bo khe Reang baihkhouh thanngmo khe mpha, mma saiktoi lamo. Khe abo mma khebu bsa maiphi ja ye bsa koloi thanng ha, bsa khebu opojukto sihkhla. Khe mma bu bsa koli ni haba mai ya ong thanng khe, abo bsaih bai hingsongpha, tangsongpha, tangsongpha, hosongpha, lama hingsongpha khe onglai dei, onglai dei khe abo mpha khe abo bsaih no naichor thaih ya khe ong thanngmo ni kau. Kha a saphi khebu chini Bru ba panda wo sa opoman dei pho klái ou, arpho kaukma wo baihkhouh ba ma sa nai. Abo ong dei ong dei bai khe abo mpha khe abo bsaih no naichor thaih ya ong ye thanngphi ha. Stri skroi nana si ya khe ongphi ja ye, ekdin khe abo ong dei ong dei bsaih pho gorbhoboti ong thanng ha mpha bai. Khe abo kau no bu bini no bu baihkhlai sa rao ya mpha bai skri tei yag mi. Nung no are ong khe, are khe sa khe, are khe khe nai, are khe ksuh nai, are khe bu nai, tma ong nai skri no, bsaih no oito charmo bai, aphih houh tong thanng ha. Yang phuh khe, jokhon ni bohouh tong thanng khe, tong dei chá dei khe bohouh nuh ha, tma ong ha khe, to bai tma ong mi, tma suh mi, tma ong mi, salai dei, salai dei khe bichar onglai thanng ha. Bichar onglai phuh khe, ong phuh khe, bichar wo khe, bo bu bo ya, bo bu bo ya khe, keha no bu somai ya khe, nung mpha bai sna dou, hing yag sa ha. Khe smai tanglai nai, akri tanglai nai, nung mpha bai ong ya khe, are khe ong di, are khe souh di, tma ong di. Are hing yag phuh khe, smai akri tanglai nai phuh khe, sakhouh no ma hoih ha. Ang le apa bai no gothona ong ha. Arpho apa aro no are khe dongki hongki khe baoh ye, are khe ma ong khe aini sakku thi ong jam ya. Hing khe abo mma khe, jokhon bsaih are sa khe, bsaih no ging thanng ha, hamkoti ta le nung mpha bai nouhkhong kha tong di. Are khe nung baihkhlai thanng di, ang de baihkhlai thanng nai, nung de baihkhlai thanng nai, mma khe ong thanng khe, khe bsaih baihkhlai thanng ha. Khe ha baro panji hing ha. Ko nrao kau rao ba, nrao aing rao ba ko. Somaj baire ni aing, posu ni tongmung, posu ni chámung. Wani skra chá ya kau, tui hor chung ya kau, bchi saoh bchi saoh nai ya ma dei dingra ho kau se ongphi sim le. Chini somaj wo le bodei khe ma khna ma rao le kroi. Arpho no nrao posu ni soman ong thanng ha ba. Bo zaga wo nrao no toing si ya hing ye ruhkhlai ya ha. Ruhkhlai ya khe nung para bu ma tong ya, muising bu ma tong ya, nouh huh wo ma tong ka le. Abo ong dei ong dei bai, keha nching kasa tong bu mai ya, keha nching kasa chan bu mai ya khe lachi khaoh ha, kri khaoh ha. Khe baro panji rao chounglai ja ha. Baro panji, phai di, tma khe tmai sino, bo le lachi khaoh ha, kri khaoh ha, keha nouh pho karao ya, bo rao ya se ongphi ha le. Raja ni join ba, bo pho jati ni bsing ni brouh ba, thoi thanng le hamnai ya. Chung baro panji achouh ye chounglai phi ra na, hing ye baro panji achouh chounglai ha pho. Abo baro panji rao chounglai phuh khe, nini panji taha ri chári di. Nini panji taha ri chári khe, baro panji khe join taha khe 12 mase. 12 mase khe borsa le thanng ou. Abo khe ri ye chári tingnai tingnai bai, baja ye, suja ye, bini bsala opojukto khe ye nini, slunga blunga khe katilang huhbalang hingsouh ja khe, mma ye khurcha mai thao, yaksi yagra thanng pho mma no naisao tongmai thao phuh khe, brao baro panji chounglai phi ha. Khe chung joto baro panji ri ye ma chári himba, bsala keha bu tongphi yo. Phai di, bo no chung sandai stao se toingphi sna. Kintu abo sandai stao mi hingmo pho bung ktal bsa pho ong ya, chakma bsa pho ong ya. Bru le bru ni bsa no, bo stang phuh sa dei gothona ong baoh ye, bung no rikhlai ye, ma chári baoh ye, abo no khe Reang ha rao hing ye panji mmung bo phah phi ha. Abo se taoh wo Reang ha rao panji khe are hing ye phahmo. Khe abo bung Reang ha, bini mmung pho no Reang ha ongphi ha, panji pho no Reang panji hing ye phah ha bung no. Mmung pho Reang ha, mmung pho Reang ha hing se phah ha bung no. Khe panji pho no Reang panji ong ha bini. Panji mmung pho phah ha. Khe baro panji sandai stao mi, bung bai khe chini panji khe 13 kah nai. Skang baro panji, abo sandai staomo bai khe 13. Ang bo se chini Bru poto khorchamo pho tongphi ou, baro panji, 13 sandai, kaise mai yo, chaohkhul chaoh ye mano, hing ye rchamo poto. Abo sandai staomo bai khe chini 13 hing yag ou. Abo bo se ekdin khe bung to ha, lau ha, sihkhla nagra souh, bihih bsa nouhkhong mai rao ong khe, abo brouhha Kaiskau mai thanng ha. Kaiskau raja mai thanng ha. Abo Kaiskau raja mai phuh wo khe, Reang kaiskau, Reang kaiskau yag thanng ha bung no. Hing khe aboro jora khe abo bini title no rinai khebu kaham ong ha, bini title no ri ya khe Bru hing ri tong khebu chaya ong tong ha abo kaiskau raja. Bung no krima tong mi je Bru hing yagma le aini Reang panji yo title ma ri nai. Hing khe abo kaiskau raja no kri mi karon wo Hamkorai Reang, Hamkorai Reang khe ong thanngmo khe abo Reang kaiskau jora se chini Reang hing ye baihkhouhmo khe, taoh chung title Reang hingma rimo khe are na. Khe mama bo je Reang hing ye arphuh nching yo no Reang hing ye si ya ha hing samo bo le buktuima raja saoh ni somoi rao ni kau aboro le nung samo ha simo rao de tong? Hai, bo no taoh samo bo Reang kaiskau bo no raja ong ha. Bung se raja pho ong ha nai kau khe. Hing khe bini saoh nching yo se poila Reang kaiskau baihkhouhmo. Aboro jora no Reang kaiskau jora no Reang hing baihkhouhmo khe aro jora no. Do. Khe bono nrao khna khna, bari khnathaoma khe ye tre bu klauma khe khnamchu ou, are pho je taoh wo jora je sinaima hing ye chung romlaimo ba, basuh jora wo Bru le brephuh nching yo tongphi, akhe Reang le brephuh nching yo tongphi, abo joto suh ro nrao simai khna hing ye asa khe ou. Khe chini Bru Reang yakho ni skang wo Bru tong ou, arphuh no je phuh wo Reang kau khe ri ye lamo bsa deralai thanngmo nai mama. Deralai thanngmo bsa se bung tor khe raja chá thanng ha, raja chá thanng khe bini mmung pho Reang, akhe abo bini mmung ni deing yo khe panji pho lasoi ni hing ye pah ha je Bru wo tongnaima suh panji Reang ma soi nai hing yagmo ni baoh panda wo se Reang hing ye arphuh nching yo se ongkhlaipai ye phai ou hing ye basuh jora wo kautma kathaoh ri ye tini chini mama sa ye khnari ha. Khe bo ni khui ye tre sama suh taohsa saruh mchumo rao de tong kho mama? Akhe boron jora khe chini Bru ni raja le kmoih thanng ha. Khe aboro wo se abo kaiskau raja khe bini nouh na hing ye thailih khai se, thailih pho bini thailih tai la pho. Erpore yo bini msu msih bai tla sih khe bini msu bai msih bai bsa mai khe tla sih sandai so la pho. Aboro khe nini asto jona chudri rao, chung le bo kaiskau raja bai le tongmai si ya hing ye kaiskau raja no domon khe ma hing ye brao khe jukti onglai thanng ha. Khe aboro khe spo spo himba, Yongsika, Paisika, Sondokha, Mondokha, tei bo ha tei Asomsa ha, Paimsa ha, brao asto jona chudri. Ei abo asto jona ma chudri khe, tla broi khebu Tripura Maharaj bai malai thanng ha, makto phakto kha ye kaiskau raja no domon khe ma hing ye. Erpore khe tre tla broi khebu kaiskau raja julum ongphi ya no hing ye elaka wo tla broi naisa toruh ha. Abo khe tonglai khe thannglai ha brao, chudri ktor mannang giannang hing yagnai pho se, toima toi ktor kláiphi khe brao pho toi sahka khama si ya, toi khama nai khe se toi sahka hing khlumlai tong pho. Abo no brekhe siphi thanng brao khe bol phanthao bsai no khaoh ye khuisoing nai khe, toi khama bai ktor khlai phuh se jang khama jang sahka hing simo. Tei aro khe bol phanthao bsai no pechi wa choh ye, chondo wa chohphi ye, aro sahka se nouhsa tang ye, thahpha laohpha khe ye, ekdom abo toi bol phanthao bsai chaukhaoh bai chaukhlai thanng mi. Khe abo chaukhlai thanng di thanng di khe, ekdin khe sasni sachai, are khe chaukhlai thanng khe, raja kati souh thanng ha brao. Abo le buktima raja? Ta bo chini Tripura raja bo ang pho mmung mai ya. Khe purbe ang no sanai pho abo raja mmung no sanang ya ba. Ta abo sor le ang pho sasuh ja mai ya. Khe arpho bo chini Tripura raja no sa le sa ou, bo se bo Bir Bikrom de ong ha, bini skang ni raja de ong ha, Omor Manik raja de ong ha, Udoi Manik raja de ong ha, abo saoh wo de ong ha, ang pho Hornan saoh wo hing sa phi ya khe ang pho saja mai ya bo le. Khe kautma le bodei no, Reang bai Bru ni mmung phahmo rao no chung taoh wo simai ha. Khe kautma paiphi pho no, taoh khe sisa abo kautma ni phathar ni question. Aboro ni le aboro ni bsing yo no, arpho taohsa personal songruh chomo khe, abo broi je houhnang ri ye hoihnai. Khe poila wo le Bru tongmo ba. Khe Bru ni bsing yo se abo mpha ktui bai houhnang lai ye bsa maipai yakgu se abo bsa se raja chá ye bini panji yo tuisoing lapai khuimo ne. Hing khe abo skang wo je Bru khe ye ong tongnai mpha ktoi le bung le buktui panji soklai abo le simo de tong? Abo pho bo panji himbu sa ya khe, abo pho ang sasuhmai ya. Panji le. Abo mpha ktoi ni panji na. Abo sajamai ya ang abo. Abo ong khe panji rao le siruh ya arpho, brao khe skang wo khe Bru tongmo. Bru dopha ha. Do, khe bari khakchang sa khe ma tong ou, bodei kautma kthu chung khnasouh ya khou, sisouh ya khouma kautma rao tini asuh hapchu wo tongphi ye pho mama bodei ma rao no khri khri khe sa khnarimaimo ni baoh panda wo bini sahka pho no bari khakchang sa khe ma tong ou, asuh bini somoi phehma ni bsing yo pho tini yo nung bai chung joto bai jora ri ye bodei ma kautma rao no sakhouh ye khnarimo ni baoh panda wo khe mama nung no tre waiha khakchangmo yaphaih ye tini ni video chung boro no kathaoh naima choungnaiha khe uchih ha chung tre buskang wo malaiphi nai, mama bai pho no malaiphi nai, somoi rao kaham khe la ye tre bini thing yo gbangma kautma khnanaima rao gbangma tong ou. Khe abo ni baoh panda wo bini khe ye special time la ye bung bai malai ye nrao joto bai tre waiha kautma kta kta rao khnari phi naima ang buskang wo saohthaih nai khe taoh wo ni baoh panda wo basuh no nrao bai uchih malaiphi nai tre buskang video, bodei bodei video kta nrao joto video no raisa monching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.